هاد la vidéo غادي نهضروا على le module d'urologie à Oran, la faculté médecine d'Oran. Donc غادي نقول لكم كاع les sources, les livres في chaque cours شو تستعملوا. غادي نعطيكم les cours لي صحاب واللي تقروهم من البدايه و la méthode اللي تخليكم تبلعوا facilement. و bien sûr تاني لازم تسمعوا ال mémo ولا تاسيستو واللي تكتبوا كاع les notes مع اللي يقولهم prof, كاع les notes essentielles اللي ما كاينش في cours تكتبوهم. Donc نبدو نهضروا على la néphrologie. La néphrologie عندكم 3 cours: les syndromes glomérulaires, l'insuffisance rénale chronique ou l'insuffisance rénale aiguë. Le syndrome glomérulaire هو اللي صعيب, ماشي صعيب mais ما غاديش تلقوا les sources باش تفهموه مليح. ال cours تاع prof déjà ما يفهمش و même تسمعوا le mémo ما غاديش تفهموا. زعما الحاجه الاولى اللي لا ديروها اللي تقروا تنجموا تقروا من ال référentiel ولا codex. وانايا codex vraiment في التالي عاد باش اكتشفت بلي codex مليح, بصح je pense بلي اذا بديتو تقراو من ال codex direct ما غاديش تفهموا bien. لا تقراو من ال référentiel, référentiel de la néphrologie. هذا هو ال référentiel de néphrologie. حنا هذا تنجمو تقرو به les syndromes glomérulaires, mais غير باش تفهموا les syndromes. Déjà عندكم 5 syndromes glomérulaires و chaque syndrome عنده les causes تاعه. Donc هنا تفهموا les causes bien وكاع يفهموكم en détail. تمدو des notes من le référentiel. كي تكملوا من référentiel, donc couche 1, la couche 2, هنا قرو من ال codex. Codex vraiment فيه كاع les informations, كاع les informations, وال cours تاعكم غادي تفهموه غايه. سما قروا الحيه الاولى اللي تقروها لازم تقروا la protéinurie, تعرفوا protéinurie physiologique, même تقروا l'analyse qualitative, analyse quantitative et qualitative, les situations cliniques, la protéinurie qui sont intermittente, نديرو permanente. Puis يقروا les syndromes néphrotiques. عندكم les syndromes néphrotiques, la physiopath, عندكم la clinique, comment le diagnostic. Donc هادو كاع حفظوهم, biologie, c'est important, important à retenir هاد الصوالح. Bien sûr les complications تاني c'est كلشي important. قلت لكم بلي le codex فيه كلشي. عندكم هذا الاخر وعندكم تاني le syndrome glomérulaire. Donc هادو هما les sources اللي تستعملوهم في ال néphropathie glomérulaire. ولا néphropathie glomérulaire, les QCM تاعها vraiment يجو صعاب وماشي مفهومين. سما نتوما تقروه من حلوا les QCM تاع les années passées وشوفوا le carabin, carabin شوفوا من البدايه, parce que في التالي ما غاديش يقدكم الوقت, وانا راني نقول لكم بلي ما يقدكمش الوقت. سما نتوما من ال début حلوا les QCM, روحوا les QCM تاع les années passées وشوفوا les néphropathies كيفاش يجوا les QCM. كي تشوفوا les QCM تحلوهم كاع هكا في la révision, couche 3, couche 2, c'est bon, راكم عارفين شنو تحفظوا, راكم في راسكم كيفاش يجوا les QCM, وهنا تسهل عليكم. مور les syndromes glomérulaires نهضروا على l'insuffisance rénale aiguë, l'insuffisance rénale chronique. Vraiment ساهلين. L'insuffisance rénale chronique سهله على l'aiguë وقروهم ب les mémos. Donc سمعوا les mémos وقروا من ال cours. وفي l'insuffisance rénale les tableaux ينحفظوا. Donc هاد les valeurs بالك يبانو لكم ما يطيحوش وكاع, mais يسقسوا عليهم في les QCM. قادر يعطيك l'osmolarité de sodium urinaire lors d'une insuffisance rénale aiguë fonctionnelle. هادو يسقسوا عليهم في les QCM, حفظوهم. وانتوما كي تقروا les cours, bien sûr لازم تحوسوا على la prise en charge وحدكم, تزيدوا détails وتزيدوا تشوفوا كيما par exemple la ponction, biopsie, l'hémodialyse, تشوفوا ال indication وين ما نديروش indication, le principe. L'insuffisance rénale chronique يعني سمعوا mémo, سمعوا mémo, ديروا عاودوا حفظوا les cours تاعكم. تقدروا تزيدوا comme source soit référentiel, soit codex. وهادو ماذا بكم تبدو بهم. Donc قبل ما تبدو l'uro, oui, قبل ما تبدو l'uro 3 jours ولا 4 jours هكا بدو تقرو هاد les syndromes وكاع insuffisance rénale, parce que راني نقول لكم هكا parce que déjà ما يقدش الوقت كاع, ما يقدش الوقت, 3 semaines تفوت هاك تجري. Maintenant نهضروا على l'hypertrophie bénigne de prostate و les cancers de vessie, prostate و le rein. Alors déjà في les cancers الحياه اللي تبازو عليها هي la partie du traitement. نتوما كي تجو couche 1 بازو على le traitement, روه مليح, ما تخلوش حتى تالي تصيبوا روحكم ماشي قاريين traitement مليح. في cancer de la prostate, les sources اللي ننصحكم بهم كيما في ال KB, عندكم ال KB وال codex. ال KB قريت منه les facteurs de risque, la clinique, l'évolution, حتى le bilan d'extension. في ال traitement راهم كاتبين chaque شغل les méthodes de traitement، راهم كاتبينهم، كاتبين غير les modalités de traitement، les modalités de traitement في chaque cancer كي كان localisé ولا métastatique. Mais في l'indication ما عجبنيش ال KB. هذا fichier خدمته انا من KB، نخليه لكم في la barre d'infos. Donc ال traitement قريته من ال Codex. قرو ال traitement تاع la tumeur de la prostate، قروه من ال Codex، فاهمين très très bien. Cancer du rein، cancer du rein ما استعملتش كاع les sources، قريت غير ال cours تاع prof plus le mémo، suffisant، كلش مفهوم. Traitement عجبني cours تاع prof. هنا cancer du rein. Pour les tumeurs vésicales, les tumeurs vésicales, سمعت le mémo وزدت قريت بال référentiel d'urologie وقريت من ال campus. هذا ال fichier هذا وقيلا cours تاع عام اللي فات هذا، سما قريت منه وزدت référentiel مع ال mémo تاع prof. Ça y est، سما لميت كاع الصوالح les importants، قلت لكم référentiel وال mémo تاع prof وال campus. هذه pour les tumeurs vésicales. كيما قلت لكم دائما la partie du traitement اللي تحفظوها، شغل واحد يقول لكم cancer de vessie localisé bas grade ولا intermédiaire ولا haut grade، شنديرو، اللي تكونوا في راسكم. والثاني la forme métastatique شنديرو. Donc هادو اللي تحفظوهم غايه، que الصوالح الاخرين ساهلين، ما يسقطوش عليهم بزاف les questions، يسقطوا surtout على la prise en charge. و انا زعما كي جات تاني l'examen، شغل كي قرب ما نقد نحل les QCM، c'est bon، كي جاي ما نجمش كاع نزيد نحل les QCM. سما واحد لي كيما هكا ولا de préférence تحلوهم مع اللي كنت تقرا cours من تحل les QCM من كل واحد ويدير حاجه اللي تساعده. عندكم تاني cours على les tumeurs de la voie excrétrice supérieure، هذا قريته حتى تالي، donc ما j'ai aucune idée على les sources وكاع ما قريتهاش déjà مليح. L'hypertrophie bénigne de la prostate، l'hypertrophie bénigne de la prostate يعني cours شويه طويل. انا قريت من cours تاع prof وزدت شويه من KB، cours تاع prof suffisant. وكي تقروا l'hypertrophie bénigne de la prostate وتزيدو تقروا هاد les cours rétention des urinaire وتعاودو ديروا les cours، c'est bon، غادي تولوا تفهموا غايه و les questions يجوكم ساهلين، تقدروا تربطوا المعلومات في راسكم. عندكم هاد les cours ساهلين à part lithiase urinaire، ساهل mais طويل بزاف وفيه حفاظه. و lithiase urinaire قروه مع colique néphrétique، parce que la colique néphrétique c'est l'origine تاعها c'est surtout lithiasique، obstruction lithiasique. نقرو colique néphrétique مع lithiase urinaire وقروه من ال Codex. Colique néphrétique و lithiase urinaire، lithiase، surtout lithiase urinaire من ال Codex. نهضر لكم بالواحد على la rétention d'urine. La rétention d'urine، سمعوا le mémo وتقروا ثاني، تنجموا تقروا من ال Codex. Codex فيه غايه، فيه les techniques de sondage، drainage، les contre-indications. نقدر تعقلوا على les contre-indications تاع ال sondage، cathéter، اذا les deux contre-indiqués نديرو cystostomie. وحفظوا ثاني les complications، c'est important: syndrome de levée d'obstacle، l'insuffisance rénale obstructive، l'hématurie à vacuo. donc صباح كاع تعرفوا علاش و la vessie claquée، donc تعرفوا la physiopathe، mécanisme علاش. Donc هذه pour la rétention d'urine، cours سهل. L'incontinence urinaire، l'incontinence urinaire تفرجت la vidéo de l'IMS Channel وزيدوا سمعوا مع ال prof، ال cours يكفي، ساهل. La colique néphrétique، la colique néphrétique قلت لكم colique néphrétique روحها مع lithiase، donc les deux في رحبه. هنا غتلقوا une partie على la colique، donc lithiase urinaire. هنا غادي يعطيكم tableau les types تاع les calculs، puis هنا غادي يهضر لكم على la colique néphrétique في ال Codex. هنا كاع راه colique néphrétique aiguë، هنا c'est la colique néphrétique، وهنا هادي يبدا lithiase، partie تاع lithiase. Donc قولوا surtout traitement، اكدوا على traitement، فهموه bien: la lithotritie extracorporelle, l'urétéroscopie rigide, la néphrolithotomie percutanée. عرفوا les indications، les contre-indications و les complications تاع chaque méthode، وين تنديروها وين ما نديروش. هذه هي. وعرفوا بلي la chirurgie ouverte moins de 1%، rare وين نديروها. Donc Codex وال cours يكفوا pour la colique néphrétique. وقلت لكم lithiase معاها وراه كاين في ال Codex، donc قروا بال Codex lithiase و colique néphrétique. L'hématurie، l'hématurie ال cours ما يكفيش، قرو، قريت من le référentiel، imprimيت هذا من ال référentiel و surtout les étiologies. ال référentiel قريت غير les étiologies. Les étiologies انا قريت منها، قريت غير هاد ال partie étiologie تاع l'hématurie، قريتها من les référentiels وقريت شوية tableau diagnostic positif تاني. وعاودوا قد ما قدرتوا les cours، surtout les étiologies. بانوا لكم هاد les cours ساهلين، l'hématurie، lithiase كاع، نتوما تقدوا كل يوم ديروا لهم، عاودوهم هكا vite vite، شغل sept fois ولا نتوما تعاودوا les étiologies، surtout هكا غير ضربوا طله vite vite. هادو pour هاد les cours. سما هاد les cours شافيها الحاجة اللي تخلط فيهم غير les étiologies و les complications، يولو شوية يتخلطوا، من بعد c'est bon، كي تعاودوا تعاودوا تعاودوا، c'est bon، يتعقلوا عليهم غاية. كما قلت لكم، le lithiase urinaire هو اللي طويل و قروه مع colique néphrétique، كاين غير le lithiase urinaire cours طويل. وفي lithiase urinaire تاني ما قلت لكمش بلي، نسيت باش نقول لكم بلي تحفظوا chaque calcul، chaque type de calcul. Par exemple le monohydraté اللي تحفظوا il est brunâtre، lisse، de petite taille. Est-ce qu'il résiste à la lithotritie extracorporelle؟ Donc هادو كاع اللي تحفظوهم. ولا تحفظوا تاني favorisé، est-ce qu'il est favorisé par un pH alcalin ولا pH acide؟ هادو يسقسوا عليهم في ال QCM بزاف. Donc هادوك les petites notions اللي بانوا لكم ما يطيحوش ولا، حفظوهم غاية، les tableaux، pourcentage. Donc نهضركم على هادو les cours: anomalie de la migration testiculaire، malformation urinaire، grosse bourse، traumatisme de l'urètre postérieur، traumatisme du rein fermé. Pour les traumatismes de l'urètre postérieur، traumatisme du rein، هادو الاخر les QCM مع ال mémo، surtout mémo. Mémo عاودت ال cours تاعي، من بعد اللي كاين في ال cours غادي تلقاو في les QCM، ماشي صعب، les QCM تاعهم ساهلين، يسقسوا على كاع pourcentage، كلشي يسقسوا عليه، les examens complémentaires وكاع. عندكم les malformations urinaires، تفرجوا الفيديو تاع prof وما يسقسوش على صوالح les détails ولا غير des définitions simples و ça y est. Donc هاد malformations urinaires، les pathologies de bourse حنا ما قريناش، mais انا درت لها un petit résumé. عندكم فيه تقروا على les anomalies de la migration testiculaire. Les anomalies de migration testiculaire تقدروا تقروهم من ال mémo تاع prof وال cours يكفي. عندي un résumé sur les grosses bourses، donc orchiépididymite، torsion testiculaire، cancer de testicule، varicocèle، عندكم varicocèle، hydrocèle vaginal. يقدروا يقولوه لكم ال programme، ماشي sûrement ديروا هاد ال cours، هاد les cours simples même كيما هادو، ديروا تسمعوا ال mémo وعاودوا les cours تاعكم، ديروا des couches، des couches، plus les QCM يكفوا. Urinaire، les infections urinaires، cours ماشي تاع نهار واحد، déjà يتخلطوا بزاف les infections urinaires. mais اذا لقيتوه ماذا بكم تدو بها مع الوالا اللي يبغي يقرا. Bien sûr، normalement chaque cours ديروا لا شغل. Par exemple نتوما شحال عندكم من infection؟ عندنا des généralités وكاع تقدروا تقروهم في نهار وكاع، mais les formes cliniques عندكم cystite، pyélonéphrite، prostatite، orchiépididymite، gangrène des organes génitaux externes، maladie de Fournier، tuberculose urogénitale، bilharziose urogénitale et cystite interstitielle. Donc تنجمو ديرو chaque jour تقرو une partie. نتوما زعما تدخلوا dimanche، dimanche تقرو cystite، ما غتقرو pyélonéphrite. Donc هادو باش هكا تقدروا ديروا les recherches. انا قريت قرو les infections urinaires، عجبني KB اللي عجبني، et les résumés siamois تاني استعملتهم، كيما prostatite aiguë par exemple. تقرو prostatite aiguë اللي زعما ديروا les détails، les diagnostics، les complications، malgré ما كاش في cours، mais لازم ديتايو تشوفوا ال traitement. هذه هي. Les QCM لازم تحلوهم، parce que يقدروا يعاودوا 5 QCM، 6 QCM. سما لي اذا تعرفوا اللي ما يقدرش يحفظهم في التالي ولا يجوه بزاف، بدو فيهم من ال début، من ال début حلوا les QCM معاكم باش في التالي ما تنغبنوش. وال Carabin تاني يقولوا بلي Carabin مليح، فيه quelques fautes.